Azul, ssalam, bonjour. Akka tettwalim, d asemmiḍ dagi Tizi Wezzu. D ageffur yekkat-d i tikkelt ar tayeḍ. Tagnawt tɛemmer d isigna. Azekka i d lɛid. Azekka n wass n letnayen. Donc, ass-akini d ass aneggaru n Remḍan. Attan lḥala n temdint n Tizi Wezzu, akkagi ɣef saɛtin d uzgen. Ibellireǧen ṭṭfen tamiwin ipuṭuten. Tettwalim les voisins-nneɣ. Ad wen-iniɣ lɛid amerbuḥ. Mebruk fell-awen, anda tebɣum tilim. Ar tufat.